Jadi penting usampaikangi makkeda, iyatu okko agamata, segala sesuatu yang berkaitan masalah hukum pasti ada khilafiyah ri lalenna. Jadi malappani atie tarimai. Namoje tu penjelasan-penjelasan agamae, engka to bicara hakikiwi, engka to bicara lahir. Engka ciddi hadisna Nabitta, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah hadis muttafaqun alaih, disepakati para ulama kesahihannya, iyatu bolae engkae asu ku tilalenna, maka malaikat tidak akan datang ke tempat itu. Jadi, dena tama malaikat ko siddie bola, narekko engka asu ko tu. Tapi aja tasala paham, makkeda manyameng tu pekko mappiara asu tauwe, dena namate, pak dena deppe malakul maut. Dena ko. Maksudnya di situ adalah malaikat rahmat, dan itu hadis sahih. Cuma iyaro tau panritata dua appahang. Makkedai dimaknai rumah, tania bola yonroi. Apa iya kongka asu na dena memang deppi malaikae, bagaimana dengan Ashabul Kahfi? Engka asunna ulama yang ditidurkan di dalam goa. Asunna yang bernama Kitmir, itu pendamping ulama, dan ini anjing dijanji akan masuk ke dalam surga. Jadi engka tu asu tama suruga, namanya Kitmir. Anjingnya Ashabul Kahfi. Jadi makanya iyaro asue ko makkedai to panrita, istilahnya napahami makkeda de naddeppe malaikae, kenapa ini justru dijamin? Berarti iya namassu'e bola, tania bola yonroi, tapi qalbu manusia. Atie. Yasengnge asu sipa'na. Jadi narekko engka sipa'na asu ki lalenna atie, maka rahmat Allah tidak akan pernah datang. Jadi tania iyatu bola yonroi. Apa bolana tau mateppe'e atinna. Asu, anjing yang dimaksud di situ adalah sifatnya. Kega, iyatu sipa'na asue macecceng. Macecceng. Yang kedua, nafsunya tinggi. Tidak terkendali. Annigi-nigi panrei, eloki tu lao. Ini makitu, namo tania punnana ko iyaro panre, dia lari ke situ. Makanya jangan diambil sifat itu. Ya nengka iyaro sifat ku lalenna aleta maddibola ku lalenna atie, maka jangan harap berkah Allah akan masuk, termasuk ilmu-ilmu Islam itu susah. Marejji tu tama. Jadi, makkitu sitongenna ko melo bicara hakiki. Iyanatu ampai tau panritae, tassiddie dallele, tassiddie haddesa, itu kadangkala diberikan sampai 10 pemaknaan. Maega maknana, dari situlah ilmu muncul. Iyanatu ampai agguru moki matteru, angkalinga moki carama matteru, ya nengka si maulid, kita datang ke situ mendengarkan dakwah. Magai, nasaba di situ akan ada penambahan ilmu. Sebab iyatu paddissengengnge pokok. Pada mui masalah ya, Pak, makkeda haddesa sibawa sunnah itu beda. Hadis itu adalah khabar, berita. Sedangkan sunnah adalah segala sesuatu atau hadis yang ada bobot hukumnya. Itulah dikatakan dengan sunnah. Makanya, iyatu ule'na Nabitta, gondrong cedde, sampo geno istilahnya, itu adalah hadis. Ulama hadis tidak memasukkan sebagai sunnah. Karena sunnah itu adalah yang ada nilai ibadah di dalamnya. Ya, ku pribadinna Nabitta berupa bentuk tubuhnya, itu bukan masuk pada sunnah, tapi dia dikatakan hadis. Magai tidak ada bobot hukumnya. Makkiro sitongenna. Makanya iyatu ampai Nabitta kulitnya putih, de nawedding to makkeda iya nengka tau mabolong olina, dia bukan pengikut sunnah Nabi. Nah, itu jadi masalah. Karena itu pribadi. Engka to tu sunnah hadisna Nabitta, makanya saya kemarin sampaikan, engka yaseng hadis kauli, engka yaseng hadis fi'li, engka yaseng hadis takriri. Engka aga-aga nammakkorami Nabitta, engka to aga-aga napau Nabitta. tapi de' najamai. Iya sennapau Nabitta de' najamai, tata cara sholatnya wanita. De' tu najamai Nabitta sempajanna makkunrai, nasaba magai? Karena alena aroane. Kan makkuami tu. Jadi, engka to yaseng hadis fi'li perbuatan, najama memang to Nabitta. Cuma iya ko meloki maccuri tongengngi, itu luar biasa. De'pa gaga tau ulle runtuk makkeda iya tauwe betul-betul sama dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang mendekati ke situ banyak ulama kita. Iya, manre tellu jari napake. Kemudian makan di waktu dia lapar, berhenti makan sebelum kenyang. Iya. Nabi lebih banyak berpuasa. Sabbara Nabitta. Engkai pole maddakwah, narewa lao bolana namatinro benena. De' naseddingi makkatto-katto, matinro bangi Nabitta ki yolona pintunna. Malam Jumat Rasulullah di tengah malam itu datang ke pekuburan Baqi. Loki buru'e masyarakat kuburu, melopi subuh narewa. Iya. Salat malamnya Rasulullah sirakang tellu surah. Nabaca, enneng geso lebbi. Nabaca sirakang. Iya, dan itu biasa sholat sampai 8 jam. Dalam setiap malam Nabi membaca surah Yasin, Ar-Rahman, Al-Waqiah dengan Suratul Mulk dengan Iza Al-Waqiah dengan Ar-Rahman. Kemudian Ad-Dukhan. Nabi baca itu. Yoku idi wenni Jumami ni baca Yasin. Kasi tau pole nasa Yasin dibaca malam Jumat. Bid'ah. Paja topa. Pak, itu kumi pasalamana ngegaga, Pak, itu kayak digama. Magai, padahal sebenarnya diperintahkan adalah perbanyak amalia. Pegaiwi amala. Tapi engka pasenna gurutta. Iya tau mega bid'ah, mabelai pole akaramakeng. Wasiatna gurutta. Iya nengka tau mega bid'ah, cede-cede bid'ah, cede-cede bid'ah, berarti itu teh tidak mampu mendapatkan karamah. Iyanatu ampai gurutta, para ulama-ulama kita di Sengkang ini, de' engka kena katangkalingi makkeda bid'ah. Itu tidak. Aga barakkana? Barakkana de' nakkeda bid'ah, ternyata memang di situ banyak amalia yang diajarkan. Tapannennungeng iyaro, sikkiri tapannennungeng. Paeko meki tu maccuri tongi Nabitta, sempajang sunna duha bawang. Puraki massempajang subuh jolo, sambil sebelumnya, sholat sunnah sebelum subuh, massempajang sunnah ki yolona subuh, ko purai bas subuh tauwe, tajamai dua rakang. Ko meloki matanre ladda appalanna, menurut dalam kitab Hasinatul Asrar, paling besar pahalanya Alam Nasyrah ibaca, laksana Alam Tara, Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua. Ko meki matanre appalanna. Maka tanrena appalanna. Dalam satu riwayat dikatakan, siapa yang sholat sunat subuh di rakaat pertama, dia baca Al-Kafirun tiga kali sesudah Fatihah. Rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali sesudah Fatihah. Pada iko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itu dalam riwayat. Walaupun ini dianggap hadis dhaif, tapi dalam Fadailul Amal itu dipakai ulama. Nah, kemudian, ko pura iyaro, massempajang subuhki, puraki massempajang subuh, duduk berzikir. Magi sempajang subuh na disuroki monro massikkiri. Di situ rangkaiannya banyak. Engka sedekah subuh. Biasanya pas sedekah subuh, massidekka ri wettu subuh. Usahakan sebelum masuk sholat subuh, sedekah memang ki. Akkibua memenni passidekka koro, magai. Imam Nawawi mengatakan, Imam Nawawi, penulis kitab Al-Azkar Ad-Dimasyqi itu mengatakan bahwa siapa yang bersedekah subuh 40 subuh istiqamah, 40 subuh tuli massidekka, maka orang itu bisa meminta kepada Allah dan doanya akan mustajab. Nah, iyatu ampai passidekka, aja mona mega. Namo dua sebbu mi, yang penting rutin setiap subuh kita istiqamah. Dan setelah cukup 40 subuh, wedding ipake iyatu untuk millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Magai, Ternyata orang yang sedekah subuh 40 subuh itu bisa dibukakan pintu langit kepadanya. Barakahnya itu. Makanya istimewa, makanya istimewa sedekah subuh e. Onronna malaika e no. Apa iya tu malaika e melo e jaga ko essoi, no yo ko tu ko wenni, ko subui. Iya tu ampai manu e ko tette 4 moni ni. Apa naitai malaika e no. Karena ayam bisa melihat malaikat. Iyanatu nakkeda Nabitta, ketika ayam berkokok, itu melihat malaikat. Kalau anjing menggonggong, itu biasanya melihat jin. Makanya ko laloki nabbokka asu e, berarti setang tu naita. Aja mo tersinggung, ah. Makanya, iyatu ampai barakkana subuh e, kita bangun awal, masijaki moto, nappa beribadah, itu khusus. Itu tempat yang paling bagus. Mari disaksikan dua si malaikat. Apa malaikat yang jaga malam, depa narewa. Depa nenre ko langie, engka mopi. Malaikat yang jaga di siang hari sudah turun. Jadi ketemulah dua shift malaikat. Pada ko Pertamina, petugas wennie engka mopi, tamani petugas essoe. Ketemulah di situ. Kenapa dikatakan sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat? Sempajang subuh nasaksikan malaikat. Padahal degaga sempajang de nasaksikan malaikat. Cuma sholat subuh ada dua shift malaikat yang ketemu. Pak, itu malaikat e maka itu, Bu. Namoto ko tu lapalanna orang yang kato malaikat. Namanya khadam. Iseng-isengnya khadam. Biasanya khadam penjaga lafaz Al-Quran. Alif itu ada khadamnya, ba itu ada khadamnya, tha itu ada khadamnya. Makanya Nabi mengatakan, surah Al-Ikhlas ketika turun, saya melihat ribuan malaikat yang mengantar. Iyanatu ampai Nabitta makkada, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas satu kali, sama dengan sepertiga Al-Quran. Menurut ulama hikmah, iyana masuk iyaro sepertiga Al-Quran, bukan pahalanya, tapi khadam yang ada dalam surah Al-Ikhlas itu menyamai sepertiga khadam yang ada di dalam Al-Quran. Iyanatu ampai mulia sekali orang yang membaca surah Al-Ikhlas. Nassabari engka sahabatna Nabitta yang bernama Muawiyah meninggal, mate, yassempajangeng 70.000 malaika no massempajangeng wettunna mate. Sampai-sampai Nabi kaget. De toga namelo kama lino. Magi matanna essoe na engka bammani mallibu dega cahayana. Aga naseng Nabitta napodangi malaikat Jibril, "Ya Jibril, apa yang terjadi hari ini?" Aga naseng malaikat Jibril, "Sahabatmu Muawiyah telah wafat dan 70.000 malaikat turun dari langit untuk mensolati." Tasseleng Nabitta. Aga mana keistimewaanna ya sahabatku? Magi nengka mana 70.000 malaikat no massempajang. Kemudian Nabi bertanya, ternyata jawabannya adalah dia tertulis di hadapan Allah, di sisi Allah sebagai orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas. Natanai benena, "Akkasiaga memang nabaca Qul Huwallahu lakkai?" Aga naseng, "1000 kali di siang hari, 1000 kali di malam hari." Jaji akka 2000 nabaca Qul Huwallahu siesso siwenni. Akkasiaga di? Hah? Idi mani bawang. Yang penting tabacai. Tabacai. Perbanyak membaca surah Al-Ikhlas. Saya kadang meneteskan air mata itu karena surah ini. Mari, saya tidak lihat dari pendeknya, tapi saya meyakini begini. Onro tanrena pammasena Puang Allah Ta'ala. Bacaan yang sependek ini, Allah berikan jaminan keselamatan. Bayangkan, iyanatu ampai makkadaka, Pak Bu, tau cilaka tongengi ko de tasalama. Makko mani batena Puang melo passalamaki. Makko mani batena Nabitta melo passalamaki. Nigi-nigi tau massempajang sunna yolona subuh, dua rakang, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha, masero lebbi naiya lino lolo lise. Nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat, itutukengi pintunna neraka. Siapa yang sholat berjamaah tepat waktu, maka Allah akan menjaminnya masuk ke dalam surga. Engka manenni jaminangnge. Siapa yang membaca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Akkaciceng sokossoi, akkaciceng ko wenni, namate iyatu essoe, ijamingngi sa suruga. Iyako nabaca kaciceng ko wenni, namate iyatu wenni, ijamingngi sa suruga. Kenri melo mate, ko de nasso na wenni mate. Makanya hafal itu. Magampang ladde. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Allahumma ajirni minan nar," natutu pintunna neraka. Engka gato lattama ko tattutu pintunna neraka. Ya, maka gampang je, Pak. Magampang. Cuma de ni nakkeda haddesa e langsung tama, de. Makkedami ijami tama suruga. Engka marimunri tama, engka to masija-sija. Engka to jalan tol nola. De na antri tama suruga. Pada ko lai mappasa na de na so pasa. Isi lo pasa ko de na pasa. Namo meki lari. Meki tama pole alau, tama pole orai, tama pole manorang ini ni bawang. Meki bawa gaga de natappangala. Kega ri sesena tau nullewe mpala i deceng tau mappeja e lokko ri alena. Iya ko engka tau mappeja lokko idi, masekke te bassaki. Macai napaujaki tau e, lo doangi madeceng. Makomi aja takkeda ko masekke te, pada-pada makkaperranangi baranna cau. Yang kedua, oto ko makkasiwi ri wettu mamana-mana tinrona tau. Di saat orang tidur, bangunlah sholat. Itu orang khusus. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Ya, kan ya. Itulah orang yang masuk surga tanpa istilahnya de nattajeng, alena meni kega melo latama. Jadi engka tu jalan cepat, jalan poros masuk surga. Engka to tau ya tappangala-ngala, tajengi jolo, dibersihkan dulu. Dan ingat, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga. Dia yang menarik kuncinya surga. Dia yang menarik tali pintu surga. Itu atas izin Allah. Tapi ingat, beliau juga yang terakhir masuk surga. Dia yang pertama masuk membuka surga, tapi dia juga yang paling terakhir masuk. Kenapa? Mallau lisu lo malai umma'na iyaro napaccingi, mapaccingi nalengi syafaat, nappa napatama. Tama maneng umma'na Nabitta ko suruga, nappa tennang Nabitta. Tu barakka'na. Jadi, ondiana tu ampai Pak Bu, tapegaiwi salawa'ta, nasaba iya tau megai salawa'na, itulah orang yang paling dekat dengan Rasulullah. Tania tau megai sempajanna, kega pale tau megai salawa'na. Cuma engkami okko haddesa e, sahabat e makkutana, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Illauno, aga melo illau Ibnu Abbas?" Makkeda, "Meloka sibawaki di lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Aja na iyaro, illau ilayangnge." Nasa de, "Iya miro, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Minta yang lain." Nasa de, "Iya miro illau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kemudian Nabi mengatakan, "Iya pekko makkitu meloko sibawai okki lalenna suruga, willau ti okkiko. Bantuka dengan banyak bersujud kepada Allah." Pegai masukna kega, tania sempajang parellu rona masuk karena banyak bersujud. Nasaba iya sempajang parellu terbatas jumlahnya, hanya 17 rakaat. Dena wedding ditambai. Berarti iya namassu'e pegaiwi sempajang sunnah. Engka yaseng sempajang sunnah jenne, engka sempajang sunnah tahiyatul masjid, engka sempajang sunnah toba, engka sempajang sunnah mutlak, ayo nabi na terbatas. Iyanatu ampai engka tau panrita, engka yaseng sempajang sunnah malam Lailatul Qadar. Jadi, pigau biasa tassiratu rakanna, magai nakoro, Pak Bu? Nasaba sitongenna iyatu adalah sholat sunnah mutlak. Yasengnge sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Nabi banyak sekali sholatnya, tapi ingat, sempajanna Nabitta, de nakkeda ko tahajudna rua rakanna, tapi maitta. Bayangkan na siraka tellu surah, enna geso sera lampa. Tapi sirakaro, tapi idi puima ko massempajang sunna ki aja nakoro. Pat ditu lampui. Ya, ndak usah. Iyanatu nakkeda Nabitta ko massempajang parelluki dalam jadi imam, Paponco-poncoki. De nakkeda palessi, makanya paponco-poncoki. Jadi malampe-lampe baca. Apalagi ko engka anak terri aja nappa lagu-lagu, alhamdulillah, wah, itu jadi masalah. Nah, itu. Kemudian, jadi ko massempajang cadidiki, de namarigaga malampe, nasaba de to gaga mattajeng. Nah, iya tu ko sempajang parellu, maderri engka tau matoa kasi tenre-tenre ni utuna makkuae. Itu madosa mani tu. Tuli makkuani ko ri monri na dena. Tapi iya tu sempajangnge wedding ko rakaat pertama tettongi, ko dena tulle ko rakaat kedua tudang. Untuk sholat fardu. Tapi iya sempajang sunnae, namo tulle tudang tettongnge, ko meloki tudang, tidak masalah. Nah, ko sempajang sunna, namo tulle tettongnge, wedding toki tudang. Kenapa? Saya pernah kaji-kaji, oh, ternyata dewe mattona melo Puang Allah Ta'ala kui isaingi wajie. Dena melo kui pada-pada wajie. Jadi itu kuncinya. Makanya sholat sunnah boleh dilakukan dalam keadaan duduk walaupun mampu berdiri. Cuma engka mitu okko makkaleang-leang wita ko kita lepisie, maga. Maderri engka tau massempajang parellu loro, tudang ko kaderana, massempajang. Sisenna naita engka lobba yolo, makkedde inare kaderana, narenrengi mallala lao, korona pasi tudang. Berarti magala tetto, magala jokka na tudang. Makunru to iyaro. Cuma maderri toje to, engka tau maka dareke ko sempajang, wi, Bapak Duttu, Ustaz, itu lo massempajang nakenna ni asam urat. Sempajang 5 menit, mapeddi uttuna. Manontongi paccaya-caya 3 jang, de namangirri. Engka toje to. Lele to lasanna. Lima dareke nakenna asam urat, Pak Ustaz, tenulle majjenne. Awe, monroi lawi mallanra tellung asso de mangingi. Curu-curu koe. Iya tomi aku sempajang na madareke. Itu. De to gaga ko, de gaga. To. Alhamdulillah, de to gaga ko. Itu. Aja napa umuruna na makatu dareke nasa deni je tau masigi Pak Ustaz magi nasa. We nadapi nana ni pulo na kasi lebih tau macoani umuru e maka we. Nappa ni pede macoa, nappa ni wedding rusu. Pa idi tau matoa e, de na mungkin mate maloloi, tattaki mate matoa. Idi malolo e de dua mopa itajeng, ya ko de to mate malolo, mate matoaki. Ena iya to tau matoa e, de na mungkin rewa malolo. Amateangeng mani natajeng. Kenri melo na de dapi, pelai to to dinampi ni lakalamo. Manessa matoje tu, Pak, ko macawe je lao tau, na tuli engka tu lao makalamo lao siarai. Maderri ko to tuda-tuda, makko nengka tabbaju pada ko engka to jokka mapute, iyana tu malakul maut dalam hadis. Datang menziarah. Iya takkajenna-jenna, makko nengka tassalimpajo, malakal maut si. Malao lisu tu. Dan memang itu hadis. Bahwa malakul maut itu berbolak-balik, bahkan yang mengatakan sampai 70 kali berbolak-balik. Engka tu maderri ko to tuda-tuda nengka tassalimpajo rita, gilingi de gaga tau. Sebenarnya itu adalah malakul maut yang memberi isyarat. De je tu tuli ampiki je tu. Ya memang de tamacapa. Tuli tunda-tunda sempajang. Cedde-cedde natunda si cedde-cedde nasaba matu atopi, matu atopi. Tapi walaupun ini penting ditahu. Iya tu sempajangnge, Pak, mappammulai tama wettunna nawaji lettu cappana. Aja takkeda pammula wettu diwaji, majani monrinna de. Iya wajibna sempajangnge wettunna. Loroe, iya naliwengi pole ko juju matanna soe, tamai loroe dan waktunya sudah wajib. Tapi iyapa napaja narekko tamai assara. Jaji, iya ko engka tau massempajang di akhir waktu, tetap dihukumi sah sholatnya. Cuma makkadami rahmat ko pammulangi, pakkamase tengnga-tengngana, addampengeng cappa'na. Tapi semua pelaksanaannya itu adalah sama kedudukannya adalah wajib. Iyanatu ampai ko massempajang issai tauwe, wedding terlambat narekko engka kajian taklim. Engka dakwah, mangkalingaki ceramah. De namarigaga yunduru issae, tette serapi to massempajang issa. De namarigaga, karena tetap hukumnya sama. Cuma engka biasa pammula wettu itu yalengngi tauwe hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, makkitu. Cuma memang kene engka sempajang wedding ipasoro wettunna, itunda-tunda, isya. Nasaba biasa Nabitta massempajang isya agak larut malam, jam-jam 9 ke atas. Siba sahabat e nappa makkeda, "Dikene dewi tau narekko wakkitaurengngi ummakku ko marejjingi ko makkui batena jamai sempajang isya, justru iya lebih makanja." Jaji makanja itu sempajang isya ko malala-lala wenni nappa jama. Setengahna pi 10. Oh, tapi duani tu cakkaruddu ni matakkotoni, maega ni setanna. Itu. Iya mi narekko okkoki masigi e mabbere jama, silakan laksanakan. Tapi ko engka taklim, silahkan. Apa mega tu tau maccara mu ustaz sinaso. Sholat, masuk waktu sholat, isya sudah masuk, berhenti. Iya tiasa tau de napaham. Tinggi semangat agamanya, tapi dia tidak paham hadis. De to gaga kodi? Nah, macca toje panitia tamang maulu he, katodi gattung. Mega to pasalai makkeba. Ini pasti dakka maneng itu. Man a'tama dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau passu siddi dirham, yakin 1000 rupiah nassidekkang. Faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Nassabari dibacanya sejarah Nabi, nassabari dilaksanakannya peringatan maulid. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Iyatu tauwe de namate okko lino kecuali namasei Puang Allah Ta'ala. Barakka itu. Iyanatu ampai engka dina gattung tauwe passidekka. Oke. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, matanre siri ladde. Onro tanre sirina de nalai agagai narekko de nialeng. Apalagi nalagai, de, de. De. Itu Nabitta, malah matanre siri. Na iya tau mammaulu itu Nabitta mi naccuri. Na iya Nabitta matanre siri ladde, onro ladde na matanre siri Nabitta, menrei padecengi kiswah Baitullah, Ka'bah, nairi angi pakeanna, napita bitina, tania uttuna, batisnya kelihatan. Luppa no Nabitta macalla rupanna masiri, nasaba pitai bitina. Jaji, iya ko engka aroane tuli nappita bitina, aroane kunru iya. Maksudna, narekko meloki melihat onro tanre sirina Nabitta. Tapi mega to tau makkokko massempajang nappita bitina. Iya, maderri ka tia malasa ulu. Iya, na maderri malasa ulu. Fatwa tidak boleh memasang foto. Nggak boleh pajang foto. Tapi mappoto. Alena manci tukang foto. Pakaian tidak boleh melewati mata kaki. Tapi makkosai. Beko je tu. Anu aja deh. Pakaian tidak boleh di bawah mata kaki. Sisenna massulara massempajang. Na de nengka nassulara Nabitta massempajang, mallipami. Engka ga hadisnya Rasulullah? Tidak ada. Nabi itu pakai sarung. Makanya sarung itu sunnah. Yaitu ampai gurutta ko Sengkang, yang di Sengkang ini di As'adiyah, makanratu. Makanya yaitu pallipae itu ulama. Magi nasaba itu yang mengikuti Nabi. Tega hadis Nabi termasuk lara. Hah? Ada. Tapi ketika Nabi melakukan peperangan, tania pakai sempajang. Ini kolai mammusu. Apa Nabitta tu dia nakapang? Pak baju besi napake. Ah, iyanatu nagadaikan Nabitta. Wettunna sebelum mate, 12 liter gandum nelli na de nagenna dina. Dia gadaikan. Nappakatenniangengi waju bessinna. Okko Yahudi tania selleng. Jadi Nabi itu sebenarnya punya utang sebelum meninggal. Paham ya? Nappakatenniangengi waju bessinna Nabitta. Karena dia tidak cukup dia belikan gandum. Magi Nabitta na de nakko umma'na lao melli gandum. Padahal Islam sudah berdagang gandum pada waktu itu. De nagenna dina Nabitta, Nabi tidak mau kalau umatnya terbebani. Sempajang tarawih lagi, Akka tellumpenni mi Nabitta napaja lo nasaba de namelo babani umatna. Sempajang sunna duha de nasosso najama Nabitta, nasaba mage, dia tidak mau kalau umatnya terbebani. Salah satu ciri pemimpin yang bagus adalah tidak menyiksa dengan tugas kepada bawahannya. Itu Nabi. Jadi makin sitongenna, Pak. Jadi itu ampai Nabitta punya utang. Aga, nappakatenniang, makanya gadai itu boleh. Ya, ko engka tau makkeda gadai tidak boleh, itu keliru. Gadai itu dibolehkan. Dalam Al-Quran Suratul Baqarah menjelaskan gadai. Jika engkau melakukan transaksi dan tidak punya uang untuk kau bayar tunai, maka engkau boleh menjadikan suatu barang sebagai jaminan. Itu gadai. Jadi, ko engka tau makkeda de nawedding maggadai te mappakatenni, wedding. Itu justru sunnah. Cuma carata ini menggadai keliru. Pak, iya ko galu yappakatenniangeng, de nawedding yuma, de to nawedding yappadumang. Ipaamungi matteru. Makanya emas yang masuk di pegadaian tidak boleh dikelola. Itu hanya simpan sebagai jaminan. Ndak berubah, ndak digerakkan, ndak diolah. De nawedding malolongeng, tapi tetap dipatenkan. Iwajani, ya ko leppani matu dikeluarkan barang jaminannya. Makko matitu galungnge, iya ku yappakatenniangengngi, aja tumai, aja tapparumang, paamungi matteru. Tapahani? Apa iya nengka sele'na mancaji ribai. Makkeda, wah, engka apa sele'na di Pak Ustaz? Boleh ada hasil, tapi dengan syarat assele'na mancaji pakkamaja. Takkatenni 10 juta, tau mai 2 taung nenre assele'na 20 juta, parewakengngi galunna tauwe, aja natalai dita, karena sudah kembali uangnya. Tapahani? Apa di ulu nih? Nih, kan ini kena. Ya, ko de tulle mola iyaro, lebih baik pakai, lebih aman, pakai sistem pajak sewa lahan. Waja 10 juta, tali galunna te sitaung tumai. Selesai matu, taparewakeng secara normal. Itu lebih aman. Tapi engka toci di kaidah terbaru ini yang saya dapat di dalam kitab itu. Aga, namanya jual beli berakad. Kiasa jual beli berakad, taipodangi tauwe. Deni akkatenni galunna. Makkeda balu siseng. Kada welli galummu 10 juta selama 2 tahun. Ya, ko gennai 2 taung matu, elli pema dengan harga yang sama. Engka to palaba iya. Jadi makkeda de makkatenni, balu bawani, tapi pattanda tangan maneng ahli warisnya. Makkeda welli selama 2 taung. Tapi 2 taung pema matu elliwi dengan harga yang sama. De nawedding balu ko liangnge. Mesti alena melli. Ya ko de gadina si, tambai lagi perjanjiannya. Tapi tidak boleh ada penambahan. Itu ada yang membolehkan. Namanya jual beli berakad. Istilahnya mut'ah, pada ko mut'ah ada jual beli perjanjian. Nah, iya tu iyaro iya lamaneng assele'na de namarigaga. Tapi iya ko nadapi 2 taung, suro di pema wajai 10 juta, nelli galunna pema. Iyaro pura nabalu lokki. Itu. Aja takkeda, aga nako ceni balu, Ustaz? Makanya bikinkan surat. Materai, tanda tangan. Itu lebih aman. Engka to tu tau maggadai sawa, akkatellu nappakatenniangeng. Nakkatenni jolo tauwe, nappa ero to makkatenni, nappakatenniangeng topa. Ero to makkatenni, nappakatenniangeng si. Tellu ni tau makkatenni, padahal uga pundala ko rumah kabela. Ini yang jadi masalah. Tapi de to gaga ko Sengkang. Hah? Gaga. Kalau poda memang. Kemudian saya kembali. Iya tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, banyak berpuasa. Mega mappuasa tu Nabitta, dan ternyata memang puasa adalah obat. Namo tu sempajangnge pabbura to. Apa engka nengka Abu Hurairah tengnga benni naissengngi Nabitta makkeda mapeddi wettangngi. Apa to dititti makko Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, "Engkau sakit perut?" Makkeda Abu Hurairah, "Na'am ya Rasulullah, saya sangat merasakan sakit." Makkeda Nabitta, "Sholatlah." Suroi massempajang. Lao malo wae jenne Abu Hurairah, nappa massempajang sunna dua rakaat. Ternyata setelah selesai sholat, justru sakit perutnya berhenti. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyatu sempajangnge pabbura peddi wettang. Kita coba gare tes. Saya pernah lakukan itu, Pak. Iya ko mapeddi wettatta sibettu lekke'ta, assempajang. Pabbura ladde. Makanya Nabi mengatakan, sholat itu adalah obat. Iyatu sempajangnge pabbura. Yopi di sempajangnge pallang. Monro to nako to massempajang, masija be paja. Iyana to makkeda mabbaca imangnge malampe ladde tu makanya. Itu kan rokok no. Tau malasati ya. Padahal kan hadis Nabi kita, siapa yang sholat kemudian keringatnya bercucuran, maka itu adalah rahmat, karena itu adalah dosa yang lepas. Itu barakka'na tu, Pak. Makanya Nabitta ko massempajang ni metta, yo ku idi marejjini matturungi pusa, Pak, jalan lagi pas. Wah, ini itu. Mega moga ji pada di jama ko mangaribi. Hah? Oh, engka mo 10 sap. Cuma sebenarnya saya tadi sempat menegur sedikit, ini kalau dalam mazhab Syafi'i makruh hukumnya. Tempat imam yang agak tinggi daripada tempat makmum. Itu makruh. Jadi sebenarnya ko to melo mabbicara, ini ndak boleh kalau di mazhab Syafi'i. Jadi lebbi remmi onronna makmungnge matanre, naiya onronna imam. Jadi tempat imam itu tidak boleh, de nawedding mappalanta menre cedde. Sebenarnya niatnya bagus, memuliakan imam. Tapi dalam hukum fikih itu makruh hukum. Makanya kata gurutta de nami mancaji makku menre makku lebbi renni soro elo kumonya. Ada ulama kita itu yang hati-hati sekali. Jadi upapahami ki, tapi dena harang, makanya to pandita makruh. Jadi mesti paham. Ya, toh? Kemudian, upasettoki, engka penting cedde. Iya gagaewe, jarang towi tana amalkan itu. Kega salah satu amalan Rasulullah yang jarang sebenarnya orang amalkan adalah bangun di tengah malam kemudian mandi. Jarang. Di tengah benni, jam-jam 1 mandi. Ya, semoki dio tette siddi. Ha? Iya, ko meloki tuli malolo pulana, bangun di tengah malam mandi. Jadi matoa aja nah, mancaji matoa pulana mati. Itu salah satu keistimewaan mandi tengah malam. Apa iya tu ko agamae, Bu, kemana tu anunna? Bahkan ulama hikmah itu kan kamu jadi engka metto tiaseng ilmu hikmah, ilmu yang melihat tembus itu. Makanya ada ulama nappa ini talapalangnge, oh, ini malaikat yang menjaga ini lafaz. Jadi engka tu lafaz nala sipolo kue, nala sipolo kue untuk menjaganya. Makanya laqad ja'akum itu dua ayat terakhir Quran surat Taubah, malaikatnya itu bersaf-saf. Iyanatu ampai makkeda tauwe de nakenna te musibah narekko nabaca itu laqad ja'akum, tertolak dari bala, nasaba memang ada malaikat yang bersaf-saf menjaga orang yang membaca laqad ja'akum ini. Yang kedua, ada juga malaikatnya yang naik ke alam malakut itu mendoakan orang itu supaya dipanjangkan umurnya. Iyanatu nakkeda tauwe, iya ko meko malampe sunge, bacai laqad ja'akum tujuh kali di waktu pagi dan tujuh kali di waktu sore. Kega sesore, pura sara weddingngi baca, pura mangaribi weddingngi baca. Apa yasengnge sore, areweng. Eto, makkedai bahasa Arab, bahasa Indonesia petang. Yasengnge pagi, pura massempajang subuh lettu cappu wettu duhae. Yasengnge petang, pura assara lettu selesai waktu maghrib. Jaji engka tu makkeda pura assara ni baca, jaji mato. Pura mangaribi ni baca, jaji mato. Tapi iya ko kapitu ibaca, dalam tafsir As-Sawi itu mengatakan bahwa tujuh fadilahnya. Tapi iya ko kasera ibaca, ada dalam satu kitab itu, kesembilan kali dibaca, maka tidak ada anak-anaknya orang itu yang berani membantah dia. Jadi, ko ceaki bali-bali ko anakta, tabaca laqad ja'akum akkasera ko elei, akkasera ko reweng. Engka tambahannya itu kalau sembilan kali. Makanya ada ulama baca sembilan kali, kalau di tafsir As-Sawi itu dibaca tujuh kali. Selain ditolak bala, dena petenna majaki tauwe, kemudian ilomoyangi pappeneddingnge, naibimbingi tama suruga melalui dituntun langsung oleh Nabi masuk ke dalam surga, lolongeng syafaat Nabita, minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Itu barakka'na dan dipanjangkan umur itu. Jadi, itu nakkeda simakna tau panrita itulah kada jago. Tapala lalu ya dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Ceppa'na banget Taubah. Ya, ceppa. Ayat 128, 129, surah ke-9. Nah, iya. Jadi, tapala iyaro, barakka ladde. Nasaba iyanatu nakkeda te simakna, karena rata-rata ulama itu yang dipakai. Barakka. Kemudian, salah satu sunnah juga, sitongenna ko meloki je mabbicara mega ladde je de najama di makkokkoe, kega mandi bersama dengan suami. Bersamaan. Biasa ki cemme ku ilalang kamar mandi sibawa lakketta massama. Hah? Kenapa? Magi Aisyah nissengi Nabitta tata cara mandinya sempurna, itu karena Aisyah sering mandi bersama Rasulullah. Iya. Kemudian makan satu piring berdua. Sisanya suami itu bagus kita makan. Bacakan Alhakumut Takasur. Supaya mage, siuddaniang tau iya tu matteru. Kemana tuh, Bu? Cuma ini kadang, oh, sisa, sisa, sisa. Aja. Justru ada ulama itu yang mengajarkan, makkeda iya ko pura manre lakkaitta na messo, aja nabissai pennena, idi bainena male nappa iyaro tanre. Itu berkah dari suami. Engka tu barakka'na, tapi idi de'ga lakkaitta sabaran. De'ga lakkaitta sabaran. Itu sunnah. Meminum sisa suami itu sunnah. Makanya Aisyah itu merengek ke Nabi minta sisa minumannya Rasulullah. Itu barakka'na Nabitta. Makanya karena iyatu Nabitta memang to, Pak, darana lagi Nabitta, wattunna pura berbekam, nalengi sahabat nasuro mabbengi, tapi minum. Nah, itu darahnya Nabi yang keluar itu yang hasil bekam, maka disuruh, maka dia darah, darah kotor, abeng. Kemudian dia keluar dari rumah, kemudian dia minum. Kemudian setelah itu dia masuk. "Ya Rasulullah, saya sudah simpan di tempat yang aman." Kayak Nabitta kenroi mutaro. Maka saya sudah simpan di tempat yang aman. Nabi bertanya lagi, "Di mana kau simpan?" Dia mengatakan, "Saya meminumnya, ya Rasulullah." Nabi kemudian melihat mukanya, kemudian mengatakan, "Demi Allah, darahku yang bercampur dengan darahmu itu tidak akan disentuh api neraka." Itu barakka. Itu darana Nabitta, tapi darana Nabitta. Aja darana lakkaitta. Pusa'na lagi Nabitta pabbura. Nallullukang apa mi nala, nallullukang nappa napacuro ko wae, kemudian diminum, itu untuk obat sakit perut dan demam. Tapi engka tau panrita, lain pembahasannya. Saya dapat di kitab hikmah. Aga, makkada salawa ibaca, nappa yala wae okko kadangae, yattettukang okko limae. Yattettukang okko, yattettukang ero apa, ko, istilahnya ujung lidah dibawa ke langit-langit, kemudian baca salawat. Biarkan air itu turun, kemudian itu kapas dipakai, diambil di ujung lidah. Kemudian baca salawat tujuh kali, kemudian celupkan ke air dan minumkan ke anak. Itu obat. Pa engka tau makkada, iyatu pusatna Nur Muhammad ini yang ada di langit-langit. Makanya waena Al-Kausar, itulah air Nur Muhammad. Dan itulah obat. Itu dalam ilmu hikmah. Kemudian, sijanna maccara. Manyameng ni hati di tudang ya. Saya sudah 3 jam ceramah. Pengantin tadi jam 10 sampai 11. Sudah duhur jam 1 sampai jam setengah 3. Jam 3, jam 4 tadi mulai start sampai jam 5 lewat. Baru ke sini. Ceramah lagi 1 jam lebih. Ya, alhamdulillah, saya hanya ingin sampaikan begini. Selama nalengi sunge Puang Allah Ta'ala, nalengi adisingeng, taggangkulleangeng memenni passukku iya agamana Puang Allah Ta'ala. Aja na to malasa, penapa to melo masigi. Aja na to malasa, penapa to melo massidekka. Aja na to malolo panapaki memang sukkiri. Pigau memang ni ri wettu malolota. Jama memang ni selama kita diberi kemampuan. Magai nasaba engka matu isukkuruka ko sori monri, ko ijama memang di waktu muda. Makanya anak-anakku yang dari As'adiyah ini yang rajin mengikuti ceramah itu satu keberkahan. Barakka loppo ya. Barakka loppo. Magai masih muda sudah dimanfaatkan untuk menuntut agama. Pa engka tu napoji Puang Allah Ta'ala tau mattuntuki paddissengengnge, tapi ko tau malolo, tau matoa napoji, tapi maladda napoji ko tau malolo. Pa engka je tu sipa, pa iya nadda ke ko tau makanja ni pihak, ina pasti sa tau kasiasi mabessa makanja. Tapi makotomi tu. Tau sogi mabessa makanja ladde. Apa jaji? Iya ko tau kasiasi nappa melo malanra, nasedodong Ibu Imam. Enggak kasi kenal lanra. Enggak, dia jaji. Dari do cili, tapi iya ko tau sogi na mabessa, mappajaji ya. Jangan sigi. Ya apa tu jenunna, ya apa tu jenunna. Langsung. Maki, tapi engka tu tau nacecca ladde Puang Allah Ta'ala. Kega? Tau kasiasi na maborro. Oh, nacecca ladde Puang Allah Ta'ala itu. Tau kasiasi na maborro. Kega si tau kasiasi maborro? Termasuk tau kasiasi de nalo majjuma. Itu nasaba makkeda Nabitta sempajang jumana tau kasiasi passelle menre'na Makkah. Jaji ko tau sogi lao majjuma, appala jumami nalolongeng. Iya ko tau kasiasi lao majjuma, selain pahala Jumat, dia juga dapat pahala haji. Iyanatu ampai Nabi pernah berdoa, "Kumpulkan kami bersama dengan orang-orang miskin." Makitu tau kasiasi, magai, itu tau kasiasi mega barakkana, ko suri munri manyamengi matu, ina mega tanaya. Ya ko handu-handu na sulara na bawang, kena malaikat aga jadi tanaya ki ko ahata runo tama. Gitu. Manyameng. Yo pui di nampa ya ko tengah HP tu, kasiagi merasa di HP, musiaga bola, maka dia ko baju-jumu kayak di konge, oh jilbab musiaga. Padahal pakaian yang lewat 40 hari tidak dipakai itu minta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Engka apa wajunna makkunrai, Pak, de na mega genna. Botting bali bolana massaraga, botting sappisenna massaraga, botting sappurenna massaraga, botting sibawa majjama massaraga. Kato makkunrai ko mega botting mapeddi ulu, tania botting peddi ri ulunna, dega pajjai naruntu. Apa de pernah leppa sarojena iya rorena kacimeja. Deto gaga ko di. Matanratu aju de naleppa. Engka noki pajjai ko lekka na makkeda seperdua. Deto gaga koe. Makko memang kita, Pak. Ini tuh makkunrai. Kami tuh dosana makkunrai itu dia pernah baju aju nama dosa. Iya nami pake baju yuna nasa makkeda matu te to dia mana pake, padahal dia kena-kena tau ya dia nami makkeda. Makkoga? Makkoa. Kasakka. Iya roane, Pak, de gaga kalalo roane jasana talima tau de natolai. Engkalalo roane, Pak, jasana napake botting, napake pabbotting anakna. 22 tau de natolai jasana. Iya makkunrai de namejai. Kenapa tu ampai makkeda ogie, ko meko mabbaine, passadiako aju, waju, kaju, aju-aju. Aju, bola, waju, pakeang, kaju, anre-anre, aju-aju, anu. Passadiako. Iya, memang tu dia tu, dia biasa makkeda, mullepi maccanneri dapurang yang kapitu. Iya makkokko akkappana. Iya. Ada Pak maka wata memang makkokko. Keadaan makkunrai di semana urusan. Tena senta ya anu wata memang itu makkunrai makuttu, Pak. Nala to meni aga ripa, koko mana meni online ni. Nabuka meni bang HP na, tolong Bapak ini, Gojek lagi datang, Pak. Namo sanggara COD to. Kutu ladda to. Ini bisa masalah lain. Engka to bisa naseng mapeddi wettangi anu ko Jakarta, mapeddi ulunna anu ko Juanda, punna ko sepeda anu ko Bone, engka anu mapeddi sina ko Jakarta, engka tu anu maturu bayo ko Penrang, engka anu ko Sidrap mapeddi ulunna, padahal laki-laki na jama-jama di Indonesia. Makko manenni HP na ita? Pekko lo mabbarakka. Itu kagak koe. Ya namanya kami cawa, mega kena. Aja lalu. Barakka pole ko Nabitta yang juga sekarang sudah mulai hilang. wedding silessuretta suami dan istri makan bersama. Barakka iya tu, magai. Siapa yang makan bersama maka jauh dari penyakit. Iyo, ko idi, anakta maro kilo na televisi, bapakna maro kisi na kadere, gimana ko pulang? Engka lalo tomatoa masessa ulunna magai, anakna manre lari. Natimpo anakna, lari siloko, loko, lari, maco siloko, nalo timpo koro. Anak-anak 40 tahun dia. Engka makko. Iya tu manre tettongnge anggotana setangnge. Yopo iyaro manre silellu. Nenena setangnge iya tu. Itu kan koe. Engka. Iya maneng iya. Pekko lao macawe lokko Nabitta na de ngaji tuju jamae. De gaga tuju jamae. Makanya kita jauh dari Nabi, susah bermimpi ketemu Nabi, susah khusyuk dalam sholat. Masalah memang. Waju-waju yang mesti pakai maggosip, yang mesti pakai matinro, yang mesti pakai massempajang, maka rajin. Ini wajunna Nabitta dua baju sempajanna, cidi maponco-ponco, nasaba de nagenna kenna, satu yang agak panjang. Makkiro genru dua pasang itu baju sempajanna Nabitta, tapi iya tomi napake ko memang sempajang. Yo, mui dipake olahraga, dipake tama pasai, dipake lo mamutak, dipake massempajang. Assasa. Tapi iya ko masiriki pake lo pasae, mestina lebih masiriki pake solokko malata. Itu hakikatnya kalau pakaian. Iyanatu ampai jenne, iya ko tu pura majjenne massempajang mangaribi. Na mananu nasa ingat jenne ni pia supaya magi. Setan itu dipadde ijin, dipadde setan. Jenne itu mappadde setan. Iya ko to majjenne memperbaharui wudu itu lagi, mencas kembali. Memang tinro te suruh majjenne. Padahal iya ko matinro te kan rusak jenne to. Orang yang tidur kan batal wudunya. Ko Syafi'i de. Ko matinro itu damu, iya ko matinro dulu. Ko talentangi batal wudunya nasaba iya ko mettu de nasedding. Apa iya ko tudang rapa itu de mungkin mettu. Kita coba ni gare mettu itu dah rapa karena dia melo masuk. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, tidur dalam keadaan duduk itu tidak batal wudu. Yang batal ketika telentang. Makkiro. Itu, pahami. Makanya, iya tu jenne makotu. Tapi magi tinrona atau majjenne kenapa lo matinro? Ini kan sunnah. Berwudu kemudian tidur. Magi pe ko matinro na rusak jennena. Magi dihukumi ko mate te ko majjenne na ko matinro na mate ko tinrona, biasa mati syahid. Karena ada hukum bahwa orang yang tidur itu tidak kena hukum sampai dia bangun. Makanya ko majjenne ite na matinro, pura majjenne na lo matinro, na de nengka na pesedding na takko mate, berarti dihukum masih ada wudu. Yaitu ampai tau matinro, narekko matinro tau tette 2 mani ele na pesedding, Allah, di puasa paja subuh. Aja na tamette-mette, talao majjenne, nappaki massempajang subuh, nappai subuh tu. Apa degaga hukum kennai tau matinroe, gangka iya moto. Magi nakkeda aja na tamette, dena wedding mabbicara. Jadi ko monro siki manenna, pede terlambat ni. Tapahani? Ni kamu tu nasa dina massempajang subuh, Ustaz, mari, nasa pura na mabbicara. Dina ko atu. Hah? Pak Madari jang kasihan. Manonton paggolo, manonton sinetron. Wih, wih, wih. Tau matoa tuli manonton sinetron, paja-paja ini masana. Sinetron anak SMA tuli naita. Telluni appona. Sampai makkeda, taniana je anak-anak, makko kau mappakkasela-sela, namo tomatoa mappakkasela-sela tona je. Pamega toni ita tomatoa mappirang. Maega. Itu gaga, Pak? Maega. Taruh nakenna. Iyaro ubangnge, makanya Nabitta, uban itu adalah malaikat. Makanya itu ampai ubangnge, Pak, laiyolo malampe iya tu. Laiyolo itu. Lebih cepat pertumbuhannya itu. Maka Nabi mengatakan itu akan menjadi cahaya. Metu tu ubangnge, Pak, maccahaya metu tu. Coba gare tappa-tappari lampu tite ko ubang itu, lalak meto. Dia tidak seputih apa, nah, iya kongka ulo mapute, uban memang beda-beda. Memang itu ya tu. Kenapa? Karena itu Nabi memang mengatakan. Iyatu ampai natteang Nabitta yuddu ubangnge. Aja tuddu. Dilarang itu. Makanya salah satu kesyukuran orang yang tumbuh uban. Yo, kuini tuli melo kiasa malolo. Toni massemer. Itu gaga koe. Tau matoa gigi itu iya. Nangka tau matoa tuli lao massamer, massamer, tabacangi surah Yasin, na masija makkappo. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, sebenarnya banyak hadis-hadis yang Nabi sampaikan itu adalah cabang-cabang iman. Tapi engka tu cabangna iman yang makanja, termasuk memuliakan tamu. Ini yang paling pokok sekarang, nasaba mega ni tau makkokkoe, Pak, Bu, de namuliakan tamunna. Ya ko engka tamunna, tellumi menne mabbicara. Ya napura iyaro ma-HP mu. Natanai ko engka tamunna, maga lalengnge, sehat-sehat, oke, alhamdulillah. Eroki manre, pura ma-HP mu. Saya minta kalau ada tamu matikan handphone, simpan, kemudian kita bicara. Mega tau, Pak, de nasewa ada anakna lalenna siesso siwenni. Magai, nasaba ma-HP maneng. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-online. De gaga keberkahan dalam rumah tangga. De nasipabbicara, Pak. Magi anakna makkokkoe tidak dekat dengan orang tuanya gara-gara ini. Sebab online maneng. Monro tona nanae magguru pake maneng online. Tapi alhamdulillah sudah tatap muka kapang Wajo di. Alhamdulillah. Cedde i masessa pemerintah makkibua ijazah mega ladde. Apa cedde anak-anak massikola lettu anu reda magguru maneng. Indo'na magguru to. Makkadaka iya wettunna engka corona muduppai. Magai murasai tiasengnge massikola. Tuli nacairi, nacairi gurunna, nanae cairi anakna. Sisenna anakna nappai tellungesso nakakkangi ulunna. Kani mattalipo, dega nawedding patama nanae nako pesantrengnge, Pak Ustaz, ka iye de tampi ampi mui jolo. Naseng to, kasi nataro anakku, aku murasai di. Magi, maga parajina guru, iye itu dua ni anak, iye guru lebih siratu nampi. De metto na de dialenga sabbaraka guru pesantrengnge, Pak, de. Nangka mana rupana anakku pesantrengnge, kametto na anak, Pak, keto kenri monro keto maroca. Kametto, kadera nakatani, kadera sabo, jadi nakatani, kadera rappa. Engka metto kenro-kenro monro pitu te maka roca, ko pitu monro ko situ magaru, kametto na anak makko. Magai, imonrinna issa naki buai. Makko meti, Pak, makkedai gurutta, iya nengka anak-anak iya kibuai monrinna issa, mutilo pesantren yolo rewa lo bolamu naiko. Musure lo mangaji, le mappidogeng. Sure lo magguru, le mammeng. Magai, imonrinna issa makkibuai. Iya ko meloki mita anak-anak pattuntu sikola agama, wedding macai to panrita, akkibuai monrinna loro. Kenapa hadis mengatakan ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar orang tuamu, di siang hari ketuk pintunya. Magi diketuk? Karena di situ ada tempat beribadah bagi orang. Ibadah maksud saya adalah berhubungan untuk mendapatkan anak yang soleh. Iyanatu nakkeda gurutta, iya yakkibuai monrinna issa tau kunru iyatu. Iya yakkibuai monrinna loro tau panrita iyatu. Tapi iya ko meki kaminang makanja, yolona sibawa monrinna subuh itu jalannya para nabi. Tapi ingat, aja takkibuai ko cakkaruddu laddeki, nasaba iyanatu anana ko jajiwi, maderri iyatu nanae pitane mangangabang. Kenapa dilarang? Engka tu nana makkoro, anu jadi. Oh. Tau cakkaruddu ladde iyatu. Maliwaseng ladde ki takkibuai, iya tosi tu nana makketu, Pak, de nulle mattarima ladde. Cinampa na mapeddi ulunna ko mattuntui paddisseng. Massoladda ki takkibuai makkoto, iya tu nanae paccodokeng. Iyatu ampai makkeda gurutta, nengka nana mabbali-bali berarti mega passuroanna indo'na wettunna nillau bapakna. Makkebbi bapakna sapedang juta, Bu. Tutup jadi, tutup tengah mana itu. Kakang aja lah, kakang aja lah. Makai wanakna iyatu matu ko jaji. Makkotiha dan itu dalam kitab hikmah dijelaskan. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.